Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mempelajari tentang bagaimana caranya kita untuk melaksanakan sholat qashar dan jamak. Apa itu sholat qashar? Sholat qashar artinya sholat yang diringkas bilangan rakaatnya. Yang boleh dikasar sholat yang 5 waktu itu yang 4 rakaat. Jadi yang 4 rakaat itu dijadikan 2 rakaat. Contohnya sholat zuhur, sholat asar, dan sholat isya. Maghrib tetap 3 rakaat. Subuh tidak ada qashar. Ya. Kemudian sholat jamak. Arti sholat jamak adalah sholat yang dikumpulkan atau menggabungkan 2 sholat. Sholat itu menjadi dikerjakan di satu waktu. Contohnya sholat zuhur dengan asar. Jadi pasangannya jamak itu sholat zuhur dengan asar. Yang kedua maghrib dengan isya. Nah, sekarang apa syarat boleh kita menjamak dan mengqashar sholat itu? Yang pertama adalah syaratnya safar atau musafir. Kita dalam keadaan musafir atau dalam berpergian, dalam perjalanan. Yang pertama, musafir, adanya perjalanan. Yang kedua, jarak perjalanan kita itu ya. Di sini ada beberapa kitab fikih menjelaskan ada yang 16 parsah itu sama dengan 81 km. Ya, ada yang mengatakan lagi ya, dalam fikih Sulaiman Rasyid itu fikih Islam itu jaraknya yang boleh jamak dan jamak itu 80,640 km. Nah, ada lagi yang mengatakan 16 parsah itu sama dengan 138 km. Jadi di sini kita ambil saja yang paling jauh jaraknya. Ya, jatuhnya boleh kita menjamak sholat itu adalah 16 parsah 138 km. Kemudian yang ketiga, syaratnya perjalanan kita itu bukan untuk maksiat. Ya, perjalanan kita itu bukan untuk perbuatan maksiat. Kemudian yang keempat syaratnya sholat yang dikasar hanya sholat yang 4 rakaat saja. Ya, jadi sholat yang dikasar hanya yang 4 rakaat saja. Itu zuhur ya 2 rakaat dengan asar 2 rakaat. Sedangkan maghrib ya tetap 3 rakaat ya, isyanya 2 rakaat. Kemudian yang kelima adalah niat. Ya, niat jamak itu pada waktu sholat. Ya, pada sholat pertama kita pasang niat jamak di situ. Kemudian yang keenam, kita tidak boleh bermakmum kepada yang bermukim. Jadi kita tidak boleh bermakmum ya kepada orang yang bermukim. Kenapa? Karena ya mereka tidak dalam perjalanan sedangkan kita adalah musafir. Sekarang bagaimana caranya kita melaksanakan sholat jamak itu? Dalam pelaksanaan sholat jamak itu ada 2. Pertama dikatakan sholat jamak takdim. Yang kedua sholat jamak takhir. Sholat jamak takdim apabila sholat asar itu dikerjakan di waktu sholat zuhur, maka dikatakan sholat jamak takdim. Sebaliknya, apabila sholat
zuhur itu kita laksanakan di waktu sholat asar, maka dikatakan sholat jamak takhir. Dan begitu juga apabila kita sholat isya dikerjakan pada waktu sholat maghrib, maka dikatakan sholat jamak takdim. Dan sebaliknya, apabila sholat maghrib itu dikerjakan di waktu sholat isya, maka dikatakan sholat jamak takhir. Sekarang kita akan memberikan contoh bagaimana kita untuk melaksanakan sholat zuhur jamak takdim. Bagaimana caranya? Yang pertama adalah kita berniat. Sebenarnya berniat kita di dalam hati hukumnya sudah sah bahwa kita untuk melaksanakan sholat jamak dan qasar, jamak takdim. Ini jamak zuhur takdim. Usalli fardu zuhri rak'ataini qasran majmu'an ilaihil asru adaan lillahi ta'ala. Lalu kita takbir Allahu Akbar. Sudah itu kita laksanakan sholat zuhur 2 rakaat. Sesudah 2 rakaat lalu kita tutup dengan salam. Sesudah kita tutup dengan salam, kita bangkit lagi untuk melaksanakan sholat asar. Dengan niatnya usolli fardhal asri rak'ataini qasran majmu'an ila zuhri adaan lillahi ta'ala. Nah, kita laksanakan sholat asar 2 rakaat. Lalu sesudah 2 rakaat kita tutup dengan salam. Yang kedua, kita berniat sholat zuhur jamak takhir. Usolli fardhu zuhri rak'ataini qasran majmu'an ilal asri adaan lillahi ta'ala. Kita melaksanakan sholat zuhur 2 rakaat. Sesudah 2 rakaat kita tutup dengan salam. Kemudian kita bangkit lagi dan kita berniat untuk melaksanakan sholat asar. Niatnya, lafaznya adalah usalli fardhal asri rak'ataini qasran majmu'an ilahi zuhri adaan lillahi ta'ala. Untuk Allahu Akbar, kita laksanakan sholat asar 2 rakaat. Setelah 2 rakaat kita tutup dengan salam. Demikian tata cara kita melaksanakan sholat jamak zuhur takdim dan jamak sholat zuhur takhir. Begitu juga nanti kita melaksanakan sholat jamak maghrib dengan isya atau isya ke maghrib. Demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.